Belakang hambai tini cini media person la nok tini phai shopping mangai chung tini belakha khamjak cini takokra Darabindo Debarma bidde bilam chayo asram barani amchayo klayo bini nok miyaw dibor data samoyo khambai thangka borok nogo keb kore bini busajok tong bini bahamjok tong chimi nogo tongo teo jarawa bongni nok ni rangri busakaina hinai je rang rok kharijak marim rok te rabar aba hi 7 kg te scrap rok sara borso ni boni je kicha micha je phaijamani abono no borok khati hoi tonjama borok jotong khambai thangka chung miya phainok pekya te abono chung tini asuk bagrani tibramo thani ngai phana chung asuk rimi phana chini je chuksak chung phairi pekya borok no mairum te ri chum kicha ngai te chajane mikotong rok dekarai rok boni kono korika sungoi chanai mani rok aborok no ngai chungbo chini je chokti chung phairi pekya abono koijabo chini tipa sa te tipa organization ni bade bote kubangma organization tongo social organization rok khagenang borok no abono koijabo nok borok no mahai kosto ni jarawa boni nok khambai doko kosto ni jarawa nok phaicho bana bangai amai ke chung khorokchana chung mahai ken chubalai busanga go githalai ano chungo jagawa tini chung chini je mantri chung chuba phika bon jara phainok phai belai kha khamka boni parane lama rok kono bridge rok korei foot bridge abhai kono ব্যবস্থা korei ya khaise kaise ব্যবস্থা khaijak bong jaga tei current ni kono abhai pherang chate ni kono ব্যবস্থা rok korei bong jaga tei ni kono sepsap korei amno chung procession thani chung apana abil khayo jahate joto jaga no abhai ke saman baksa equal babe borok just khainan bangai borok abhai no current hoite tei hoite ব্যবস্থা khai janani asama hambai monok nongni bufur khamka me data ro khamka ngai bu mungkai tamo Darabindo Debarma parake bidda be monong nok khamani butike khamka boroni hote horbasak labang sit bo tomani 7 quintal to rang bo 20000 tomani abo komai ingo kham thamika current ni hoite yanable current hoite ya tinok iyo current si koi ramagat ba hamya nongni nokni tam khoti rok ka ti nongni bebang no khoti jotono thamai ja chini ada I card jaga di porja rok dori dog cycle rok mai songchamani mui songchamani mairang ruta lik chum jotono bebang no thamai ja labar rokhai labar bo khamja labar bo 7 quintal tongo jerai kaina hinoi khati ton mani tar busa kaina hinoi ang 20000 rang khati ton mani abo bo khamka mok posa son nokai tam kasar tam sanna mojong chung nok na yu chung jerai bo busa bo kubang ma ani chung go bo gori nge chung tonga si taung nok roi chung nok no na yu nok si sikang ma kai chung chaja go nok posa son ne hate kuno chuba churma mangka ada jare daphan ne hoite ngo deksi ro karai ro samani mairang ro mangkha mairum bo tukha dipeka chuna saide dikhata ready komorok dipeka chuna buba garani dor tupramo thara jungte kuno maya ko kuno pati ni maya ko jungte pati me sorkan hadi kuno sorkan hoite maya ko ta kuno ba ngai chuna buba garani mo thani kai chuna dipeka tini komor mairang dek deski koroi mairum chuna dipeka dai rok de sanani khaita chuna dipeka